Monit aphan kapathi ta pap lo. Kachonghu ta pap lo. Kapachobei ta pap lo. Dei. Lapen ke a-ot ave a-ot nangno keklem ta pap lo. Seta pap akethe ne, greatest sin, aklengsi pu abang ke pride helo. Pima labangso apirthe along pap nangkeklo-i cheng abemar ke pride lo. Kachipor ka. Kodak pen itum chethan bengbeng lo, je Lucifer pu idu ta tekala dolo, alangli abang ke arje mepik, lapen ke ase ju mepik, Arnam aphan kero karcho ta lasi a-leader. Pulo pulo tangte worship a-leader. Praise lapen worship a-leader. Seta alangli abang ke amethang aphan arje me-o si chetheklonglo, amethang aphan thekser si chetheklonglo, amatsi Arnam adim si kacheraiji aphan si bo-i. Labangso pensi Arnam abang, labangso asoitan aphan pirthe along nangturchorlo, sining arat asong nangturchorlo. Labangso alam itum arjulonglo. Lapen ke Eden apai biri along setame pap keklo cheng ke disobedience, mane hukum kekroikre. Seta ilitum labangso disobedience, hukum kekroikre alam jongsi Bible along langlo pulo tangte pap keklem-i ke hala Eden Garden along, Eden abiri along thengpi athik kecho pulo mati. Thengpi athik churi po, thengpi chudet. Ilitum kapuji ke lahelo. Bible along ketok ke. Setame labangso along ilitum munthi dun thupe mesena. Halabangso thengpi athe pachochedetji aphan ahukum kipi apot lapen kapachodet akachingki alam ilitum tarlip damlo pulo tangte haladak kachiparoka theklongji pulo puson. Arnam pulo labangso athe kechuri. Thengpi arong labangso a-garden along, labangso Eden abiri along angbong chitimchit along kedo thengpi arong ke keme lapen kahingno kachini athengpi. Labangso gyan athengpi labang kechuri pu hukum. Thengpi hini do hadak. Isi athengpi abang ke chiti athengpi pulo. Isi athengpi abang ke keme lapen kahingno. Labangso thengpi athe cholo pulo tangte kecho arni ke nangli thilotpo. Soitan abang Adam pen Hova labangso hukum Arnam kipitang alam chinidunsi Hova aphan inutpet kedo ahut kethan dam kachingki dam alam ilitum langdam sinang. Labangso thengpi cholo pulo tangte nangli Arnam ason thakthakpo pusi ketok hadak. Itum Bible pori amthu sinang. Athengpi choche ako dei. Labangso thengpi athe chodetlo pulo tangte nangtum amek chingpupo lapen nangtum Arnam ason thakthakpo. Soitan nangkeklo-i cheng a-problem lo lake. Arnam ason thakthak. Ne. Keme lapen kahingno chinipo, Arnam ason thakthakpo. Arnam ason thakthak ke Adam pen Hova aphan pinchok-elo. Kecheng angdengpi hini along itum lang, la porhilo pulo tangte Arnam amethang araje asonthot. Amethang amumang asonthot, in his likeness. Pada ketok. Arnam asonthot ke pinchong-elo. Ajakong ta lapu-an si kipilo Adam aphan, kopima Adam ke-ir ke amen cheplanglo. Ilitum kecheng angdengpi hini along porhi dam theklongji, angdengpi hini along dei. Marat do-an ta Arnam ke pinchongpo, Adam along si hodaipo. O Adam, konang amen irno dei. Thekdun krang si nar aphan ke ari pen le kasalam kali he. Seta munthi dun melo. Ako ve bang ari pen vung len po hodai kok, ko amen irno kok. Oh, lake ingnar lo. Adam kopima ke-ir ke cheplanglo. Pulo tangte kopilo? Labangso ajakong ke Arnam along itum longdun-elo. Amen ke-ir mane pilo? Co-creator lo, co-creator. Mane Arnam kasonse along abahak ke-endun. Pini arni ta ilitum kopi amen ke-ir? Cheplangdetlo ke. Kopima monit atum amen ke-ir pini ke amen irphit lo lake. Dak ke amen jumepikpik lo. Nelitum a pu West Karbi Anglong amen ke-ir ekdom jumepikpik. Nanglitum bang ote mo chinipo. Darling pu ta do. My darling pu ta do. Hindi pen ke mera dil pu ta do. Lapen inut abang ke Thy kingdom come pu. Amen kali lake, sentence mati. Seta kopima amen ke-ir? Kopima amen ke-ir ke lake amen cheplang-etlo. Ajakong, lapuson ajakong si ilitum aphan Arnam nangpi. Labangso apotsi Arnam monit aphan jakong pi-etlo, Arnam araje ason do-etlo setame pap keklem kecheng, pap kevang athe abangke pride henlo. Arnam ason thakthakpo. Labangso si pini arni setame ilitum mondoli along setame, hamphang along setame, abemar ke theknek lahelo. An Karbi atum irdun thekneklo ma pusi neli matha. Pride aphan he. Kacheparokak pu pen aparta isi alam dolang. Lake jumepik khangjanglo lapen apar akajume ke kaprek a-language along neli long thekthe. Ane kachepathe. Puke itum long itu. Ne abangke thiplo. Nangli abangke sap sulet. Ne kachepathe. I. Anke nanglitum pap along thalang. SI, pu pele pangcheng nang body, neli ke pu pe parin hako. Di, SIN. I ke angbong si do. Sin along ke akethen ne ke angbong si do, I. I am better than him. Di, ne laphan themu. Nang ke sa bet ne ke. Ning chepakangkang, di. Lasi sin along a-problem kethen ne ke I lo. Ne. Neli si adim keme longnei. Ajat ta neli si pangcheng longnei. Ne lam arju-et nei. Lahelo problem kethen ne lo. Pinangso bong si bohong ne ta lahelo. Ne si kechok. Nang kechokche. Ape lapen apo asomar atum ta. Ri, ilitum dak penangso pre do si ke-ong ho. Chepangri tang nomor si rui ma. Oh. যোনে যোনে মানে বিয়া বিবাহ হৈছে। Oh. Kachebohong ne ke, penangso ke kachebohong rap ari pusi Karbi atum kipu mati. Nelitum ta chebohong hong hem so do. Kachobei no, ni. Chebohong hong nelitum ta. An kachebohong ke keta, huke huke. Mane ne si right lo, nang ke wrong. Pap an a-problem kethen ne ke lahelo, SIN, I. Ne helo kethen ne lo, ne helo kechok ne lo, ne helo keme ne lo. Mondoli along ta lason lo, ne helo keme ne lo, ne helo kechok ne lo. Ako lason thok lang English along, pride. PRIDE. I kona si do. Angbong chipi chi. Nangtum munsi ma munsi thema marli. Pride ke angbong chitim chi si kedo. I. Pride along ta I helo problem lo. Labangso apotsi Arnam ke labangso issue, sin a-issue, pap a-issue, di, address de tik ke, paphodamde tik ke, humility chepabihek thekthe. Labangso apotsi don atum, root of all sin. Pap an angkur ke pride helo. An labangso pride ke, di, labangso pride pen apotsi itum pap klem setame neli papi pu chekrong ingtungte. Chekrong ingtungte, masa ta kechekrong ingtung. Si neli matha kechekrong ingtungte bon. Neli somar ne chokche seta neli somar si kechoklo. Neli si kechoklo. Chekrong ingtungte. Arnam angno ta ilitum chekrong ingtungte. Labangso apotsi ilitum Arnam angno chepabihek thekthedet. Sarlamthe angdengpi 16 angdengso 18 along. Proverbs chapter 16 verse 18. Hala ketok lason lo definition. Pride comes before a fall. Monit atum kreppo pulo tangte kacheparok si pangcheng. Ansi kreppo, kreppo. Krep krep tangte kacheparok si kapangcheng. Labangso apotsi, labang helo pap kethen ne lo lapen ke Arnam ke kaita chini tame lo, monit atum aphan kacheparok atum along ke dodunde. Arnam ke kaita opposite lo, kacheparok atum aphan ke. Lake James angdengpi 4 angdengso 6, monit atum aphan nangpori pi lo. Labangso apotsi Arnam aphan ilitum, labangso kachepabihek ahormu aphan chepabi nangji. Puke puke, sonthom alam pensi neli nangtum aphan nangthanji pu, sonthom alam. Aphrangsi abang ke, laso sonthom along S kethom pen. Nangtum hem along, hem along si pon thekji aphan. Number isi a-S abang ke submit, submission. Nangli Arnam pen chepabihek thekji pulo tangte, aphrangsi abang ke nangli Arnam aphan chihodai thek nanglang. Submission, chihodai nangji. Nangli akethek an, nangli Arnam angno chehodai nangji. Paul kipu ke lasonsi kipu, ne kachirani tang anta, ne ke ke-loss asonsi chelakalo. Ne akethek anta ne ke ke-loss asonsi chelakalo. Philippi angdengpi, Philippi angdengpi. Oh. Philippi, First Peter angdengpi 4 angdengso 9. Dak lasonsi ketok. Lapen Philippi angdengpi 3 angdengso 7. Kopima ne kelong tang ahormu anke ne ke ke-loss si chelakha. Pima cheparokaji pulo tangte Paul ke dopik hangjang pusi kechipu. Ne ke Ibri atum aparta Ibri lo, lapen ke neli ke ni nerkep si neli ke rengrok asai ta ke-en kedenglo, lapen ke thekser abang lo. Jihudi atum aparta Jihudi lo neli ke. Benjamin akhei lo neli abang. Seta lahai kadokave akethek do-an tame neli ke loss asonsi ketheklong. Arnam aphan kachini pen apar ke cheparoka thai ave. Submission. Number hini abang ke, S hini abang ke surrender. Nangli surrender det tik ke chepabi thekthe. Arnam angno nangli surrender mek nangji. Bible along example dopik, seta neli isi example enpo. Moses. Akam angdengpi 7 angdengso 12 along lasonsi ketok. Moses Egypt a-education an endam laplo pusi kipu. Egypt along alo kachirli ason an chirli laplo. Moses was educated, was trained by the Egyptians. Pu dak Bible along ketok. Lapen alangli ke a-speech ta lam ani ta thekpik pusi kipu dak. Full of eloquence pusi ketok. Seta labangso kethek ahut Arnam akam pedode. Egypt dotik ahut le Arnam akam pedode mati, ban pen keprokji aphan. Kopinosi Egypt along pen langphan ponsi, ha, ahupo Midian, Midian adet along ponsi ningkan 40 an bi kepavidam to. Recho amonit thekpakasi Egypt ban pen kapejokji aphan kethekser ahut akam pedode mesensi ningkan 40 bi pivila abina jo. Bi kevi pu chenong ye sono. Pulo nang, komatne abang ke doctorate nangpass pamesi, Arnam akam pedodesi, chainong pavidam thula, lason lo. Chainong vi-o ahutsi Arnam ase lang. Nang Israel aphan pejok nang. Halaso Moses pilo thake, ne lam ningje thekthe. Akam angdengpi 7 angdengso 12 along ketok abang ke, Moses ke lam ningje thekpik pusi ketok. Egypt atum alam anta theklaplo. Pharaoh atum alam ke theklaplo. Pharaoh atum education si kelong mati. Seta Pharaoh recho aphan kachingkidamji aphan ningkan 40 kethek anteng ne laplo. Ilitum dak pen kapuji nangji ke Arnam jongsi kam nangpadoji pulo tangte nangli surrender paphang nanglang, neli surrender paphang nanglang. Neli akethek an neli surrender nanglang. Ansi Arnam kam nangpadoji. Surrender det tik ke Arnam ilitum aphan kam nangpadoji. Lapusi labangso ka-surrender ke pap pensi pride ke kevang, kacheparoka kevang apotsi, labangso ka-surrender, labangso Arnam aphan kachehodai det ke, akaprek alam pen kipu ke repentance pusi kipu. Theology a-term pen ke repentance, ning kachirui. Ning kachirui. Ilitum jongsi ning chiruire pulo tangte Arnam along pen akadiya vangve. Arnam akadiya ke, Arnam akangjinso ke akejoi. Arnam pinangne. Arnam ke Arnam pi-etlo. Arnam ke Hemphu Jisu Khristo pi-etlo thengpar pan along. Akejoi seta nangli longle. Jongsi ning chiruire pulo tangte. Labangso ning kachiruiji aphan ke, ilitum apap do-an ilitum confess, kachi-confess pu, kachikobir, Karbi atum ke. Itum chikobir nangji, ne chokchedetlo. An la kipu ke joike kali la sumpik. Arnam angno ke aphi alam lo, neli hem asor aphan ta neli chokchedetlo pu he. Lak mane inghu herakpik. Nanglitum lason jibon. Ne chokchedetlo pu he. Pastor hiya nanglitum ta, ahut ahut neng choi ta hai mene, deacon hiya, ne chokchedetlo pu he. Joike kali la. Dhemali kamali. Arnam along pen ajakong longvek nangji. Neli methang example neli nangtum aphan kadiya kelong ko ini. Prik prik. Nelitum banghini lo kacharlibom ahut, theology poribom ahut, final year ahut, neli jirpo do Assamese, dak Guwahati pen, monit Dispur alongsi pastor akam klembomlo. Netum chibongdut. Netum chibongdut, lam chitorko, chitorko, chitorko amat chibongdut. Amatsi labangso arni vo-ok ahan mosola kijum, so kali broiler, Wednesday arni, special curry akhana ahut. La bati isi a-ok a-mosola ajangthu, neli mahang nangvarplak. Birik nangkikru pen ajat pen neli chong telo. Neli tame ajang ne, oh, masi. First mathalo ke, ano kan pajirlo ko. Seta piche mathathulo kali neli ke. Pastor akam aphansi kevanglo, training kevanglo. Oh, masi table si tenglo. Ju se met del tenglo. Anke chiklo jonthom netum chingki. Theology porhi si chingki netum. Cholo di? Chingki. Neli jirpo to neliphan diya hang ahe, neli ta diya hang ahe. Diya hang ingtungte. Bench si rapepe, classmate seta. Alangli first bench je neli last bench lo. Tovar chitonglok setame, la banghini pensi chicross lo pulo tangte, kengok bodi ke chekok. Oka, chiklang ke. Kete kopine along panungpo, ala pulo song. Chiklo jonthom par jalo. Amatsi, December chiklo, netum hem vang porodo ko, keng kachecham pu hadak ke laso apen do. Netum a college porhi along ke. Labangso keng kachecham aphan ke, humnei. Amen he. Amen humnei. Kapos amen pok humnei. Arnam lason kam nangklemdun, labangso parok sang lang aphan hum tang nang. Chingki ke mesen si lapu ana chiklo chingki ke si laphan si hum tang. Matha su kulu ko keng cham. Ke upai lo, cham nangpo. Mek selok dit. Neli akeng chamlo. Amatsi akeng chambom ahutsi labangso neli jirpo abang ta amekri nangklolo. Amekri nangklolo, neli ta chirulo. Amatsi netum banghini chidiyang. Halabangso neli kareng meso. Kadiya pu ahormu hedi, ne chokchedetlo pu ahormu kipu hedi. Nangli dokai pini courage nangji nangli. Seta lahelo adovai lo. Pap an adovai lahelo. Mondoli angbong setame, ilitum jongsi ning che-oi dokok. Di, ilitum angbong jongsi penang song angbong ta ning che-oi dokok. Ba donrap angbong ta ning che-oi dokok, jirpo jirpi angbong ta ning che-oi dokok. Pulo tangte, kechokche abang ne chokchedetlo pu hai ni. La kipulo pulo tangte, kadiya longpo. Lason thotsi, Arnam angno setame itum apap ta ne chokchedetlo pu chekrong theni. Abang pute namun ita chokplang abang kali ke. Nobody is perfect. Areng lo kalamen pulo, to err is human. Kechokche lake monit atum a-otlo. Seta itum a-problem ke pilo, chokche seta ne kechok. Lalo problem ke. Chokche seta ne kechok. Lalo problem. Ne chokchedetlo pu ke lake badu ta bujilo ke. Oh, lata monit ke nangdiyapo. Setame ne chokchedet ahut ta ne kechok pu kechipu helo kechokche. Surrender. Arnam angno giving up. Lapen song thoma ya sama kijutsi na. First ke submit, kisi hodai. Surrender ke ne pulo chepakhalidet apa? Surrender ke. Confession. Itu anta chiho phak chepavedetlo. Number kethom abang ke chepabihek ra. Di, chepabihek pen Arnam along kengkam kachejor puke service helo. Arnam alam pulo, Mark 10 areso 44 along, ne pirthe kevang ke kiru kethai kelongji aphan kali. Kiru kethaiji aphansi vanglo. I did not come to be served, but to serve. Hala. Lapen ke, and to give his life as a ransom for many. Ke-ongdung atum aphan apap do-an kapejokji aphansi kevang. Jisu Khristo amethang ta asangho atum aphan labangso alam thanji puta asangho atum thanbomlo setame buji-un-edet. Zebedee asomar banghini, James lapen John, Arnam along damsi, Khristo along damsi, apo abang kehang dam, oh, thanbang, mo nang recho ahoi nilo pulo tangte, inut abang ke ar-e, inut abang ke arvi nangpangni nang de. Non along ipu ke table under 12 he. Poisa pijoi. Lapuson si keklemlo, BJP abang ke. Asomar kachinghon onglo. Sa Arnam pulo, ne arvi ne are kangniji abang ke non pen ne nangthan-et. Badu amonit setame, oso ason chepabihek theklo pulo tangte, seneng rat ke akethen nai. Kingdom a-principle lo ke. Kingdom a-principle. Labangso alam thanji pu buji un-e. Amatsi alangliphan kejorpo pu. Akejutsi an kecho ajo. Jerusalem angsong angdeng along. Akangri kejutsi. Jisu Khristo ke akejutsi lo, ilitum aphan ke akechengsi lo. Hemphu an kecho. Jisu Khristo lapen asangho atum ke akejutsi lo. Labangso aphan ta kejok an chobomlo. Tame ilitum aphan abang ke kechengsi lo. Halabangso ajo, asangho atum pensi hem chingkir chek si, hin kechoji aphan latum chesik chedanglo. Anke jingri jong aron lo, choche aphrang ke ari angsam vek nai. Komatsi ke-host ma, komatsi kiru kethai ahem ma, ahemtun abang. Kecham atum aphan ba, aban atum aphan thik si, la aluhi atum aphan nang ari cham nang keng cham nang. La ka niyom lo, aron lo. Halabangso chelang-etlo, ba duta dak ban ave, akethe saide. Bang krehini ta. Simon Peter kachelang, neke kecham abang kali. Hala Andrew kachelanglo, neke kecham abang kali. Johan ta pulo, neke kecham abang kali. Bartholomew tangho kaprek kaprek atum, Thaddeus atum ta, neke kecham abang kali. Jok ta kedelo, chothe kedelo. Cham chede pulo kechopo. Amatsi Jisu Khristo methang thurtut si achoi chiploksi, abang along chingpinsi, lang ensi silimsi pen, abang putin akengcham. Nangtum ta lahin lahin aphan checham. Amining ke pilo, amining ke serving. Lasi don atum, ilitum amondoli along, pini arni, akenang kethenei ke service le. Ilitum a-service. Ilitum a-service, ilitum amondoli nai. Ilitum a-Karbi akhei, ilitum a-Karbi arat, ilitum a-service nai. Nangli a-service, kopi a-service nangli pithengji. Abang putin aphan Arnam adan kipi prekjam. Ongdung atum ke tangka maha pen service pitheklo. Tuka pen itum chethan dan pen. Ibahak atum ke talents pen, kethek kere pen dei. Ibahak atum ke Arnam aphan kiru kethai adok. Seta amethang, amethang akam chiklem replo pulo tangte abang apum kethepo. Seta jongsi komane abang pupo, neke labangso keklemji ka-or ave. Neke drugs do nai, neke drugs ingni nai. Pu jongsi puronglo pulo tangte, ilitum amondoli the thekthedetji. Labangso apotsi isi a-Pitor, angdeng 4, angdeng 10 along. Dak kosonsi ketok. Badu amonit setame, hajat adan le long setame, akaprek atum aphan kiru kethaiji aphansi kam pidun nangji, pusi dak ketok. Prekjam, prekjam adan kipi pen ajoksi, ilitum lahin lahin aphan chingri chethai nangji. Lasi don atum, akejutsi abirta nangtum aphan neli kipi nangtum abang lahelo. Ilitum amondoli along Khristo beri arlo keklemji aphan, Khristo aphan kiru kethai thekji aphan ke, nangli Arnam along kachipabihek aning pen do thek nangji. Arnam aphan kiru kethai, Arnam aphan kachipabihek puke Arnam amonit lahin lahin aphan kachiru chethai seroi helo, Arnam aphan kiru kethai. Lapen kachipabihek, kachipabihek ke ne thang athekthe ko abang kali. Seta ne pen apar halasi thek mulang. Lapen ilitum Bible anatthu pen langdamlo, karjong anatthu pen amun anatthu langdamlo pulo tangte kachipabi angthek ke Arnam angno ilitum apap do-an kachipabi lahelo. Lahelo si number isi abang ke submission, S abang ke, lapen ke surrender, lapen ke service. Kethom angdeng pen klem unji. Pap anatthu aphan langdamlo pulo tangte, R kethom. Repentance, return, restoration. S kethom do, submission, surrender, service, lapen R kethom do. Isi R abang ke repentance, ning chirui. Ning chiruilo pulo tangte, chikobirlo pulo tangte, ning chelarlo pulo tangte, chirui nangpo Arnam anatthu, return. Arnam anatthu dam nangpo. Lapen ladetsi restoration abang longji. Arnam along pen ako puthot ajakong pithu, aphrang arji ason pithu, aphrang a-ot ason kelongthu. Lasi labangso amei pen ajok, La-an sose Gosar Evangelical Lutheran Mondoli setame kapaphrang dunji aphan. Arnam angno kachepabihek akeja abang. Arnam angno kachepabihek kiru kethai abang. Arnam angno kachepabihek a-Christian a-ot adur pen ilitum dosi labangso amondoli pen ajok thedung thedung Arnam kam klemji. Thedung thedung Arnam kam klemji. Arnam aphan chihodai sinang. Abangphutin methang methang kedo adim mek seloksi neli Arnam kardomji aphansi ning hanglo. Neli kapijutlo pusi. Kadokave methang methang kedo adim ingni ra malomso aphan ilitum munthi sinang. Ne sonson apapi. Ne sonson amonit. Alang kam keklemji aphan a-ot ave. Ne sonson amonit kethekthe aphansi Arnam akangvai. Lake Arnam akangjinso pen apotchotlo. Apotsi neli nanglitum aphan kephan, nanglitum aphan kachiningri ke, nanglitum aning angthin Arnam aphan chehodai tha. Phong 39 labangso amei along nangkedo labangphutin Arnam aphan chehodai tha. Nangli kevar nangji ason doma? Nangli kachipidet nangji ason doma? Pini arni nangli kachipi un-edet ason, kachehodai un-edet ason doma? Nangli kapatujoi ason doma? Arnam along kachehodai. Kedo-an ason chipidet, chiherekdet ra Arnam aphan chehodai tha. Thedung thedung Arnam nanglilong, nanglong pen kam klemji, nangli pen kam klemji, lapen Arnam anong theji. Abangphutin ladak kangni atum an setame pini arni neli nanglitum aphan nangchiningrilo. Arnam chordom sinang. Kanghon kethe parpik nanglitum ahemphu lapen nanglitum Arnam. Nangphan nangchoro parpiklo Hemphu. Pima phong 39 labangso ameipi along nanglitum aphan nangkapidun long. Lake netum aphan nangkepha bin long Hemphu, netum accident pen lake nang kali. Lapen lake chetong arat do-an setame Hemphu nangkanghon, nangvi ador keso pen kelangtang atum saidelo. Lapusi Hemphu nangpahirjume tha abangphutin aphan. Alanglitum aphan pachehodai thumi tha. Kedamtang alanglitum keklem un-e, kedam keklem thekthe, lapen ke kechokche do-an tame Hemphu nangdiya ra akimi ta nangpahirjume pitha. Labangso Gosner Evangelical, Lutheran Evangelical amondoli pen ajok thedung thedung akam Karbi Anglong kam klem tha. Nang rat chepechan tha Hemphu, nang nong chepethe tha. Abang